Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыгар күндү көрөөччүлэрбит аламай күн сыламынан бука барыгытыгар үтүө үүммүт сарсыарданан Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэриини быһа эпииргэ биир чаас кэриҥэ саҕалыыбыт. Өссө төгүл биһиги көрөөччүлэрбитигэр аламай күн сыламынан диэн туран бүгүҥҥү күммүтүн санатыахха. Бүгүн атырдьах ыйын 30 күнүгэр үктэннибит. Бүгүн чөл күн буолар. Ол эбэтэр бээтинсэ күнэ үүннэ. Онтон көмүс күлүмүрдэс күһүммүтүгэр күһүммүт тигинээн тиийэн кэллэ. Сотору кэминэн биһиги бу үөрэх-билии аартыгын аанын тэлэччи арыйыахпыт. Оскуола уота сандаарыччы тыгы уонна чуораан тыаһа чугдааран оҕолорбут саҥа үөрэх эйгэтигэр киирэн билии ылынар кэмнэригэр тиийэн кэллибит. Оттон билигин төрөппүттэр бука бары онно долгуйан бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтааххыт. Онтон санатабыт биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит WhatsApp нүөмэрбит эмиэ үлэтин саҕалыыр. Бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын үллэстээрин, ыытаарын диэммит санатабыт. Онтон дьэ халлааммыт тымныйдар тымныйан иһэр, ардахтаан даҕаны, тыалыран даҕаны ылар. Оттон бүгүн өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн уонна бу Дьокуускай куораппытыгар күн-дьыл туруга хайдаҕын билигин истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда үс, күнүс 14, илин эҥэргэ үс, күнүс 13 градус буолуоҕа. Соҕуруу улуустарыгар 9, күнүс 12, Бүлүү сүнньүнэн 7, күнүс 17 градус. Өлүөнэ алын тардыытынан 3, оттон күнүс 13, арҕаа улуустарыгар 4, күнүс 9 градус буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар 5, күнүс 11 градус. Дьааҥыга 1, күнүс 8, хотугулуу арҕаа улуустарыгар 4, оттон күнүс 14 градус буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 3 градус, салгын баттааһына 746 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 14-16 градус буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Осень, которая вас вдохновит, уже в Элис. Всегда только премиальные ткани и пряжи. У нас легко составить стильный гардероб из лаконичных и элегантных вещей от 42 до 56 размера. Назови промокод «Элис Осень» и получи скидку 15% на все новинки. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун уоннаттан бука бары саҥа үүммүт үтүө күҥҥэ үтүөнү кэрэни эрэ кэрэхсии сылдьыаххайыҥ. Онно бу чааска Сахабыт Республикатын сүрүн сонуннарын истиэҕиҥ таһаарабыт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ хонуннар студияҕа Александра Черноградская. Архангел лихорадкатын сыстан ыалдьы Россия хүрбэк регионнарыгар бэлиэтэммит. Бүгүҥҥү туругунан бу ыарыыннан ыалдьы элбэх сыллар көрдөрүүтүн 13 бырыһыанын куоһурбут. Бу туһунан Роспотребнадзор иһитиннэрэр. Архангел лихорадкатынан үксүн саастаах дьарҕа ыарыылаах дьону хаптарара бэлиэтэнэр. Киһи ыарыыга сыстыбатын Төбөтө ыалдьарыттан, эт күүскэ итийэриттэн, былчыҥ ыалдьарыттан, эт-сиин ымынах буоларыттан быһаарыныан сөп. Бу ыарыыга Африка, Америка, Европа уонна Азия тоҕуһунтан тахса дойдутугар баара бэлиэтэнэр. Уус Алдан улууһугар эһиилги сылга ыһыы сиэмэтин 100% хааччынар соругу туруорналлар. Ол курдук улуус хаһаайыстыбалара быйыл уопсайа 1311 гектар сиргэ туораахтаах култуураны ыспыттара. Онтон 277-тэ сэлиэһинэй уоннааҕыта эбиэс. Хаһаайыстыбалар 2012 сылтан олохтоох учуонайдар айбыт супер элита класстаах Приленская 19, Туймаада, Виленская курдук суортары ыһаллар. Төһө даҕаны ааспыт сыл курааннаатар үүнүү ортоннон бэлиэтэнэр. Итиэннэ сэлиэһинэй эрдэ иһиппитинэн туораахтаах култуураны хомуйуу үлэтэ атырдьах ыйын 12 күнүттэн саҕаламмыт. Балаҕан ыйа түмүктэниэр диэри 1400 тонна сиэмэни хомуйар сорук турар. Быйылгы сылга курааҥҥа сэлиэһинэй түргэн бады ситтэ уонна тон туруйаларбыт мэһэйдээннэр. Кинилэртэн былдьаһаммыт бу билигин 88 гектарга хомуллан турар 112 тонна. Среднем оттотунан 11-12 центнери хомуйан иһэллэр. Онтон бу Лорунов Дмитрий Васильевич бу икки хонуктааҕыта икки бааһынаны хомуйан турар. Онтон бу ситититтэн көрөн күн-дьыл этэҥҥэ турдаҕына хомуур үлэтиттэн этэҥҥэ барыа диэн эрэнэбит. Киин куоракка аан маҥнайгытын социальнай эйгэ эдэр исписэлиистэрин сүлүөтэ ыытыллар. Бөдөҥ тэрээһиҥҥэ республика араас муннугуттан сэттэ тахса ыччат муһунна. Кыттааччылар хамаандаҕа арахсан бэйэлэрин бырайыактарын көмүскээтилэр, араас маастар-кылаастарга кытыннылар. Итиэннэ Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министрин Елена Волковалыын көрсөн кэпсэттилэр, интириэһиргиир ыйытыыларын биэрдилэр. Социальнай эйгэҕэ үлэлиир ыччат сүлүөтүн сүрүн соруга корпоративнай дьайсыыны бөҕөргөтүү, эдэр исписэлиистэри өйөөһүн уонна уопут атастаһыыта буолар. Социальнай эйгэҕэ үлэлиир наһаа туһалаах. Биһи үлэбит диэн именно дьоҥҥо көмөлөһөр. Бу слет мин санаабар наһаа туһалаах, наһаа наадалаах. Тоҕо диэн наһаа элбэҕи биллибит, көрдүбүт. Биһиги Сахабыт сирин араас улуустарыттан эдэр үлэһиттэр кэлбиттэр. Барыларын кытта билсиһэн, доҕордоһон, наһаа үчүгэйдик опыт атастастыбыт уонна элбэҕи биллибит. Куйаары үөрэтэр чинчийэр физик учуонайдар Дьокуускайга ыытыллар бүтүн Россиятааҕы конференцияҕа муһуннулар. Манна дойду араас куораттарыттан бэл Кытайтан тиийэ кэлэн салгыҥҥа тахсар уларыйыыга туһуламмыт үлэлэрин билиһиннэрэллэр. Бөдөҥ конференцияны ыытар Юрий Шафер аатынан космофизика уонна аэрономия института маны тэҥэ эдэр учуонайдар оскуолаларын тэрийдэ. Куйаары үөрэтэр физика курдук наука уустук салаатыгар саҥа ылсан эрэр эдэр дьоҥҥо үгүс саҥаны, сонуну кэпсиэхтэрэ. Халлаан эрэ буолбакка бу биһи туохпут сирбит планетабыт электрическэй уонна магнитнай хонуутун үөрэтээһин магнитосфера дэнэр уонна ионосфера ол туохтарын взаимодействиетын механизмын үөрэтэр учуонайдар кэлэ сылдьаллар онтон биһими оннук же хайысханан үлэлиибит уонна ол бу күн дьайыыта им хайдах уосайынан климакка дьайарын иин бартын көрүп үөрэтэбит. Бу кэмҥэ тахсыахтаах сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриитигэр холбонон көрө-истэ сэргии олороҕут. Онтон бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта билиһиннэрэбит. Ол курдук Росгвардия тэрилтэ бука бары барыларын үлэҕэ ыҥырар. Ол курдук биһиги бу чааска Росгвардия үлэтин хамнаһын туһунан билсиэхпит. Биһиэхэ Арассыыйа Саха Республикатын Национальнай гвардия войскатын харабыллыыр сулууспа Вневедомственнай тэрилтэтин филиалын Дьокуускайдааҕы салаатын кадрдарын исписэлииһэ, полиция старшай лейтенана Лидия Верховцева ыалдьыттыыр үтүө сырынан. Дьэрэ, онтон бу Росгвардия үлэтин туһунан көрөөччүлэргэ билиһиннэриэххэ, эһиги үлэҕит чааһа уопсайынан туохха олоҕурарый уонна туох соруктаах үлэлиигитий? Биһи быллаанатта үлэбит хайысхата основном охрана общественного порядка. Ол таһынан у нас есть туох особо важные объекты. Ону харабыллыыбыт. Ол таһынан биһигини кытта физлицолар, юрлицолар договор заключайдыллар. Ол тэрилтэлэри биһи сотрудниктарбыт харабыллыыллар. Онно холобура вызов киирдэҕинэ патрульга маршрутка таххыбыт группа задержания диэн баар биһиэхэ. Олор вызовка бараллар. Холобура, туох эмэ саахал таҕыстаҕына, туох эмэ преступление таҕыстаҕына или какой-нибудь вызов киирдэҕинэ, холобура. Ол таһынан биһи сотрудниктарбыт патрульно-постовой курдук үлэлииллэр по городу Якутску. Онтон бу Росгвардия управлениетыгар үлэлииргэ эбэтэр ити контрагынан сулууспалыырга үлэһиттэртэн туох ирдэбил баарый? Основном буоллаҕына биһиэхэ Росгвардия биһини была вневедомственная охрана Росгвардии. Основном ирдэбилэ буоллаҕына оттон судимаһы буолуохтаах обязательно. Уонаҕа ыһыттан биоһону гардылылабыт. Уонна главное это по состоянию здоровья еще буолуохтарын надо, эмоционально устойчивый буолуохтарын надо. Ол таһынан физически тоже крепкие. Онтон билигин бу көрөөччүлэр сэргээбит, сэҥээрбит буолуохтаахтар. Үлэ миэстэтэ эһиги тэрилтэҕитигэр билигин баар дуо диэн үлэһиттэргэ наадыйаҕыт дуо? Биһиэхэ буоллаҕына по городу Якутску Дьокуускай куоракка хаамыы улахан тэрилтэ биһиэнэ. Аха, онно холобур биһиэхэ сотрудниктар наадалар. Аха, биһиэхэ буоллаҕына должностя специальностар полицейский, ага, полицейский водолаз, полицейский водитель, это группа содержания в основном вакансиялар бааллар. Ол таһынан биһиэхэ буоллаҕына по Республике Саха-Якутия эмиэ должностар бааллар, араас улуустарга бааллар. Онно холобура Лермонтова кэлэннэр обращайся гынахтарын сөп. Ону сиһилии аадырыһын эмиэ тиэҕим. Ханна кэлэн кэлэллэрин, ону Дьокуускай куоракка ханнык адрес кэлэллэр. Онтон дьэ карьерный рост диэн диэн уччулу эттэххэ, үлэнэн тахсыы, сайдыы оннук төһө баарый холобура? Карьерный рост биһиэхэ буоллаах холобура бастакы званиелара младший сержантан хааланар. Холобура биһиэхэ Дьокуускай куоракка түргэнник үүнэн тахаллар. Потому что вообще биһиэхэ Дьокуускай отдела вообще били этэллэринэн кузнец кадров дииллэр. Потому что биһиэхэ үстүөт сыл опытаран хайаан бараннар офицерская должностька чахайын тахаллар. Түргэнник үүнэн сайдан тахаллар. Кыргыттар даҕаны, уолаттар даҕаны, эдэр специалистар тахаллар. Онтон дьэ, эр мин ханаахпар маннык курдук токуйдаан көрдөхпүнэ эр дьон эрэ үлэлиэн сөптөөх үлэтэ курдук сөп. Онтон бу Кэрэ аҥардарга, дьахталларга үлэлиир төһө ыараханый? Кэрэ аҥардар биһиэхэ холобура бааллар. Үлэлииллэр, уолаттардааҕар хороҕор ордук үлэлииллэр, или олор биир тэҥҥэ дьон үлэлииллэр. Биһиэнэ буоллаҕына особо важно объекты онно кыргыттар основном тураллар. Аха, тураллар. Биһиэхэ холобура, конечно, үлэҕэ киирии ыарахан. Ол таһынан иһин биир холобура үлэтэ нагрузкалаах. Гынан баран үлэтэ олох стабильный. Оннуттан киһи эдэр киһиэхэ инникигэ эрэллээх үлэ холобура. Сөп. Дьэ, онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги өскөтүн бу тиэмэни сэҥээрбит эбит буоллаххытына, ити Росгвардия управлениетын тэрилтэтигэр тиийэн сиһилии билсиэххитин сөп. Уонна Дьокуускай куорат. Дьокуускай куорат. Халтурина 4 дробь 1. Сөп. Аха. Телефон номерыгар хүрбекки 31 07 нүмергерен кэлэхтэрин сөп. Аха. Лидия бүгүн хасырда кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Күҥҥүт ситиһилээхтик аастын. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэннэ студиябытыгар төннүөхпүт. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа күн биэриитигэр эһиги холбонон олороҕут. Биһиги быһа пиргэ үлэлии турабыт. Манна биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр эҕэрдэлэр көтөн түһэллэр, ону биирин ааҕан тириэрдиэҕиҥ. Ол курдук тапталлаах кэргэммин, аҕабытын, эһээбитин, Хос эһээбитин, Уус Алдан улууһун Байаҕантай Тиит-Арыы Бээрийэ Түүлээх нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕун, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитин Иван Иванович Егоровы бүгүҥҥү төрөөбүт күҥҥүнэн 84 сааскын томточчу туолбуккунан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Оҕолорун, сиэттэрин үөрүүлэринэн, ситиһиилэринэн кынаттанаҥҥын доруобайдык, этэҥҥэ сырыт, күүскэ да күүскэ таптыыбыт диэн бэйэлэрин эҕэрдэлэрин оҕолоро, сиэннэрэ бу сарсыарда саҥа күн биэрии нөҥүө тиэрдэллэр. Бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт Иван Иванович Егоровка өссө даҕаны уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Бу курдук истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин күндү көрөөччүлэрбит ыыта суруйа олороорун. Онтон дьэ Саха экспоцентр атыы-эргиэн киинин төрдүс этээһигэр үрдүк таһымнаах хаачыстыбалаах таҥаһы атыылыыр Браво салон саҥа маҕаһыына арылынна. Манна күһүҥҥү, кыһыҥҥы кэмҥэ кэтэр сөп түбэһэр соннору, пальтолары уонна араас дьэрэкээн өҥнөөх кууркалары ылыаххытын сөп. Бу туһунан сиһилии кэлэр матырыйаалга көрүөҕүҥ. Халлаан улам тымныйан, күһүҥҥү-кыһыҥҥы таҥаһы атыылаһарга уолдьаста. Онуоха идэлээх дьон бэлиэтииринэн, уопсастыба баһыйар өттө таҥас хаачыстыбатыгар болҕомтотун уурар. Толкуйдаан да көрдөххө, биирдэ хаачыстыбалааҕы ыллахха үйэ-саас тухары сулууспалыыр уонна киһи бэйэтин убаастаан, таптаан да туран үчүгэйи талыах тустаах. Дьокуускай куоракка таһымнаах таҥаһы атыылыыр маҕаһыыннар тарбахха баттаналлар. Олортон биир бастыҥ холобур Браво салон буолар. Бэлиэр 26 сыл устатыгар бу маҕаһыын тирэх санаатын кэспэт, кэтиллэр таҥас үйэлээх буолуохтаах. Манна 19-туу сылы быһа кэппит биһи куркабытын кэтэ сылдьар дьоннор киирэллэр, махтанан тахсаллар. Холобур, шуба бу соторутааҕыта киирэ сырытта. Кыыһа сүүрбэ саастаах. Этэр эһи шубаҕытын мин билиҥээҥи ылы кэтэ сылдьабын. Билин дааны ынырык үчүгэйдир. Оннук курдук биһиги хаачыстыбабытын үрдүктүк сыаналыыбыт уонна өрө тутабыт. Браво салон өссө биир үчүгэй өрүтэ атыылааччы өттүттэн кэлбит дьоҥҥо көнө чиэһинэй сыһыан. Ол курдук атыылаһааччы бэйэтигэр сөптөөх, өҥө-дьүһүнэ барсар таҥаһы таларыгар бары күүһү ууран туран көмөлөһөллөр. Хаачыстыбалаах таҥас уратытын өйдөтөн, быһааран, туттаран-хаптаран көрдөрөллөрө билиҥҥи үйэҕэ сэдэх көстүү. Хаачыстыбынай таҥас уонна хаачыстыбата соччо тоһуох, оттон ол тирии куркаларга баран көрдөххө, киһи аҥардас тутан көрөн билэр. Холобур, тириини атын дойдулар бириэмэтин түргэнник туохтаарлар, бириэмэтин түргэнник аһардаарлар, кинилэр барытын химическай растворгуганнар ыыра тардан кэһэллэр. Онтукалары 2-3 сылынан уоттуйан хаалар. Биһиэнэ буоллаҕына механическай буолар. Механическай диэн естественный процесс. Имитиллэр. Тирии имитиллэр уонна тиириллибэт. Тоҕо браваны талабытый? Бастатан туран, бу салон бэйэтэ тус тигэр сыахтаах. Ол аата тас дойдуттан чэпчэкигэ ылан баран манна аҕалан ыарахаҥҥа атыылааһын буолбатах. Иккиһинэн, матырыйаал Европа бастыҥ компанияларыттан сакаастанар. Үсүһүнэн, хас биирдии таҥас дизайна аныгы кэм муодатыгар эппиэттиир уонна үтүгүннэрии буолбатах. Уонна төрдүһүнэн, баҕалаах дьон кээмэйдэрин хаалларан, таҥас быһыытыгар-таһаатыгар бэйэ өттүттэн баҕа санааларын этэн утары сакаастыахтарын сөп. Сакааһынан диэн биир үчүгэй күүстээх туга преимуществота диэххэ сөп. Кини киһи ровно бэйэтин размерынан тигиллэр. Ол иһин бу сыаналаах таҥас адьахай аккуратно үчүгэйдик олорор буолар киһиэхэ. Хаачыстыбалаах ол аата сыаналаах диэн өйдөбүл киэҥник тарҕаммыт. Манна сөпсөһүөххэ сөп, тоҕо диэтэххэ үрдүк таһым сыаналаныахтаах. Ол эрэн, Браво салон ханнык баҕар бюджекка атыылаһыахха сөп диэн этэр. Бу дьиэн эттэххэ, атын маҕаһыыннартан тэҥнээн бу улахан куораттар маҕаһыыннарын ылан тэҥнээтэххэ, биһи сыанабыт олус удамыр буолар. Холобур, ылан эттэххэ, билигин кожа куурка улахан маҕаһыыннартан киирдэххинэ, сүүстэн тахха хеттон аҕуһан тыһыынча. Ону буоллаҕына биһиги биһиэнэ буоллаҕына сыанабыт быһаччы барар 34 тыһыынчаттан. 34 тыһыынчаттан саамай ыараабыппыт 4-9 тыһыынча буолар. Үгүс дьон толору эрэнэр, хас да сыл таһымын тута сылдьар Браво салон Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр Саха экспоцентр атыы-эргиэн дьиэтин төрдүс этээһигэр саҥа маҕаһыынын арыйда. Манна күһүҥҥү-кыһыҥҥы кэмҥэ сөп түбэһэр тирии соннор, көрүөхтэн кэрэ пальтолар, итальянскай овчинаттан дубленкалар, сылаас пуховиктар атыыга тураллар. Атыылаһааччыларга бонуснай систиэмэ үлэлиир. Хас биирдии атыылаһыыттан бырыһыана бэйэҕит чуокутугар түһэр. Күндү атыылаһааччылар, биһи маҕаһыыммытыгар рассрочка баар, биир сылга бырыһыана суох. Кэлэн көрүн, сэргээн, атыылаһын, бэйэҕитин үөрдүн. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үүммүт үтүө хассарданан биһиги биэриибитин салҕыыбыт. Ол курдук билигин биһиги кэпсэтэр тиэмэбит мин докумуоннарым киин исписэлиистэрэ бу хассарда элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ бу балаҕан ыйыттан тахсар саҥа уларыйыылар уонна чэпчэтиилэр туһунан кэпсиэхтэрэ. Ол курдук биһиэхэ субсидия агентство салаа салайааччыта Ольга Протодьяконова ыалдьыттыыр. Итиэннэ республикатааҕы инфокоммуникационнай технология киинэ цифровой өҥөлөр салаатын салайааччытын солбуйааччы Уйдан Иванов. Бу хассарда биһиги студиябыт ыалдьыттара үтүө хассарданан. Үтүө хассардан. Дьэ бу элбэх оҕолоох ыалга дьиэ-уот коммунальнай өҥөтүгэр тахсар туох саҥа уларыйыылар баалларый, чэпчэтиилэр уонна бу балаҕан ыйыттан тахсар саҥа уларыйыы туһунан көрөөччүлэрбитигэр сырдатыаххайыҥ эрэ. Бу икки күнүнэн, ота балаҕан ыйын бастакы күнүттэн. Өр күүтүллүбүт чэпчэтии көрүллэр. Бу элбэх оҕолоохторго ананыаҕа. Бу туохха көрүллэр диир буоллаххына, бу олох-дьаһах коммунальнай өҥөтүгэр төлүүллэригэр бу төлөбүрдэриттэн 30 бырыһыаннаах чэпчэтии кинилэр ылаллар. Бу чэпчэтиини ылыахтарын сөп элбэх оҕолоох диэн статустаах дьиэ кэргэн. Ону таһынан статус эрэ буолбакка, социальнай миэрэлэри ылар туһунан эмиэ быраап баар буолуохтаах. Онно киирэллэр үстэн эбэтэр элбэх оҕолоохтор, оҕолоро 16 саастарыгар дылы буолуохтаах, эбэтэр 23 саастарыгар күнүскү үөрэх тэрилтэтигэр үөрэнэр, эбэтэр армия сулууспалыы сылдьар оҕолор доох буолуохтарына бу ыаллар ылыахтарын сөп. Бу статуһу Үлэ уонна социальнай харалта министерствота биэрэр. Бастатан туран бу статуһу ылыахтарын наада, бу үстэн элбэх оҕолоохтор. Аха, бу ыла илик буоллахтарына кинилэр региональный портал нөҥүө сайабылыанньа биэриэхтэрин сөп, эбэтэр мои документы нөҥүө бараннар статус ылыахтарын сөп, эбэтэр улуустааҕы социальная защита управлениеларыгар тиийэн бу статус ылыахтарын сөп. Аха. Справка бэриллэр дии? Оттон удостоверение ылаллар кинилэр онно. Сөп. Бу манна биэрэргэ туох докумуоннар наадаларый? Тугу дьэ кэлиэхтээхтэрий кинилэр? Уопсайынан заявлениены региональный государственный порталынан биэриэххэ сөп. Якутия диэн бу Саха сирин портала, госуслуги курдук. Онно туттарар киһи отон eякутия.ру диэҥҥэ киирэр. Госуслугатыгар личный кабинетын паролун туттан авторизуйся гынар. Онтон ол услугаҕа киирэн уже заявление биэрэр. Заявлениета боростуой. Основной отон киһи туһунан данныйдар бэйэлэрэ подтягивайся гыналлар, нууччалыы эттэххэ. Онтон салхыы буоллаҕына ол ыалын туһунан суруйар, аатын-суолун, паспортнай данныйдарын, ким буоларын аймаҕынан. Онтон уже банковскай реквизиттарын суруйар, номер счета, онтон дальше докумуоннарын киллэрэр. Онно докумуоннарга буоллаҕа квитанция сүрүн. Но гынан баран бу ыал холобур ОПД диэн сервис бар, объединенный платежный документ диэн эмиэ Е Якутия бар. Холобур ол ОПД-нан төлүүр буоллахтарына ол квитанцияларын эҥин киллэрбэттэр. Онтон отон атын сиринэн төлүүр буоллахтарына киллэриэхтэрин наада. Оннотон заявление бэйэтэ электронно барар, ханна даҕаны хатыы ханнык да офиска им барыахтарын наадата суох. Дьиэлэртэн, холобур компьютертэн или телефонтан туттарыахха сөп. Любое время суток нууччалыы эттэххэ. Заявление услуга оллааны бэйэтэ балаҕан ыйын бастакы күнүттэн 9 чаастан арыллар порталга. Өрөбүлгэ арыллыаҕа. Өрөбүлгэ арыллар. 9 чаастан уже хабыанньа бириэхтэрин сөп. Аны барбаккалар, дьиэлэриттэн олороннор хайыллыанньа ыытыахтарын сөп. Ото бу хорох дьоннор сөп үксүн ити били хаҥа төрөөн олорор ийэлэр игин кыайан кэлбэт буолуохтарын сөп эбэтэр буоллаҕына били төлөпүөнтэн кыайан сайтка киирбэт холобура ноутбук куйаар игин туһаммат буолуохтарын сөп. Холобура, интернет даҕаны куһаҕан буолуон сөп, тиибээлэрин дэриэбинэлэригэр. Оччоҕон дьэ кинилэргэ маннык консультация курдук босхо көрүллэр дуу, оннук өҥөлөөххүт дуу эһиги тэрилтэҕитигэр? Мин эппиттим. Холобур, үксүн госуслуга парольдары иннинэн кэпсип буолааччылар, либо олох туохтара суох буолан ити ЕСИА диэн учетная запись диэн ирдэниллэр подтвержденный. Онутун дистанционно баан приложениеларын өҥө через подтверди гыныахха сөп, либо входун восстанови гыныахха сөп. Ону туох да дьиҥэр уустук суох. Онно туора маннык техническай либо порталга бу туора проблеманы көрүстэхтэринэ поддержкаҕа эриэхтэрин сөп. Телефон поддержката ол порталга аллара уһурулла сылдьар. Онтон буллаатун туора сибээс иин буллаатун МФС-га тиийиэххэ сөп. Биһиги буоллаҕына агентстволар эмиэ горячай линиялаахпыт. 8 800 222 570 диэҥҥэ бу саҥа көрүллэр чэпчэтии туһунан сиһилии билиэхтэрин баҕарар буоллахтарына уонна ити региональный порталынан сайабылыанньа биэрэллэригэр туох эрэ күчүмэҕэйдэри көрүстэхтэринэ онтон даҕаны ыйытыахтарын сөп. Сөп бу нэһилиэнньэ уопсайынан маннык электроннай өҥөнөн төһө туһанар эбитий? Туһанар холобур бүтэһик 5 сыл үгүс заявление уже электронно барар хахаһырыгар. Төһө да отун хибээс иген отун Хорох иргэ мөлтөх дииллэр, но дьон туттар. Быдан удобный, ол иһин дьон онно чугаһыыр. Дьэ, онон күндү көрөөччүлэрбит бу балаҕан ыйыттан олох аҕыйах күнүнэн тахсар дьиэ-уот коммунальнай өҥө өҥөтүгэр бу чэпчэтии 30 бырыһыаҥҥа тиийэ чэпчэтиинэн туһаныаххытын сөп буолар эбит. Бу биһиги күөх экраммытыгар QR-код көстөн турар. Бу маны даҕайдаххытына эһиги сиһилии киирэн онно ааҕыаххытын, көрүөххүтүн сөп буолар. Онтон дьэ бу биһиги элбэх оҕолоох ыалга диэтибиттии, элбэх оҕолоох ыалга ти көмөнү уопсайынан өссө туох оҥоһуллар итинник элбэх оҕолоох ыалга ханнык өҥө өссө баарый диэн? Бу ханнык өҥөлөргө диэн бу чэпчэтиингэ даҕайан эттэххэ, ити олох-дьаһах коммунальнай өҥөлөр араас элбэхтэрдии, ити холобура элбэх квартиралаах дьиэҕэ олорооччуларга ити дьиэни ититии, уот, дьиэни уопсай дьиэни көрүү, бөҕү тиэйии ити барыта киирэр чэпчэтиигэ. Ону таһынан чааһынай дьиэҕэ олорооччуларга эмиэ ититии араас көрүҥэ. Айылҕа гааһынан ититии, электроотопление, центральное отопление уонна ити даже маһынан оттон олорооччуларга ууну аҕалыыга эмиэ бу чэпчэтии барыта көрүллэр. Дьэ, онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу сарсыарда бэйэҕитигэр олус диэн туһалааҕы билбит, көрбүт буолуохтааххыт диэммит бигэ эрэллээхпит. Биһиги манан кэпсэтиибитин түмүктүүбүт. Сэҥээрбит буоллаххытына эһиги мин докумуоннарым кииҥҥэ тиийэн өссө сиһилии билсээрин. Ыалдьыттарбытыгар бүгүн сарсыарда кэлэн кэпсээн, сэһэргээн, көрөөччүлэрбитигэр тириэрдибиккит иһин махтанабыт. Күҥҥүт ситиһиилээхтик аастын, үлэҕитигэр өссө даҕаны ситиһиини баҕарабыт. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу чааска биһиги мин докумуоннарым киин специалистэрин кытта кэпсэттибит. Ол курдук бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ балаҕан ыйыттан саҕаланар чэпчэтии туһунан сэһэргэстибит. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн устуудьуйабытыгар төннүөхпүт. Үтүө сарсыарданнан сарсыардааҥы сонуннарбытын салҕыыбыт. Республика гриби утары кампания балаҕан ыйыттан саҕалаан сэтинньи ыйга диэри ыытыллыа. Босхо быһыыны олорор сиринэн поликлиникаҕа эбэтэр үөрэнэр, үлэлиир тэрилтэлэргэ ылыахха сөп. Грипп атын АРВИ ыарыылартан түргэнник сыстар уонна тарҕанар. Онон бэйэни чугас дьоҥҥутун харыстыыр инниттэн быраастар быһыыны сылга биирдэ ыларга сүбэлииллэр. Вакцинаны алтайдаах оҕоттон саҕалаан аҕам саастаах дьоҥҥо туруораллар. Анал байыаннай дьайыыга хорсун быһыылаахтык уоттаах кыргыһыы толоонугар охтубут Иванов Пантелеймон, Тарабукин Владислав сырдык ааттарын үйэтитэр Таатта улууһун Чымнаайы нэһилиэгэр өйдөбүнньүк монумент аһылынна. Уолаттар анал байыаннай дьайыы саҕаламмытыгар бастакы кэккэҕэ барбыттара. Пантелеймон Чечняҕа сулууспалаабыт ис-иһиттэн патриот, буойун буолан арҕаа дойдуга төрөөбүт дойдутун көмүскүү барбыта. Владислав спортсмен бэрдэ, Хотугу многоборьеҕа Россия спордун маастара. Тэрээһиҥҥэ байыастар дьиэ кэргэттэрэ, биир дойдулаахтара, аймахтара, дьоно кыттыыны ыллылар. Балаҕан ыйтан үөрэҕирии эйгэтигэр саҥа уларыйыылар киирэллэр. Ол курдук технология предмета труд, ОБЖ предмета сэрэхтээх буолуу уонна Аҕа дойдуну көмүскээһин диэн ааттанан саҥа эбии хайысхалар киириэхтэрэ. Итиэннэ дьоһуннаах кэпсэтии кылаас чааһыгар дьиэ кэргэн үөрэҕин предметэ киирэн биэриэ. История уруогар эбии кыраайы үөрэтиэхтэрэ. Маны таһынан үөрэнээччилэр уруок кэмигэр түлүппүөн тутталлара бобуллуоҕа. Уонна ахсыс кылаастыттарга аналлаах үс күннээх байыаннай сбор баар буолуоҕа. Ханнык баара саҥа предмет, эти федеральный государственный стандарт киирэригэр бастакы уочарат учууталлары бэлэмниибит. Биһиэхэ манна институттар бааллар, институт икки, икки институт икки институттардаахпыт. Ол курдук холобур орто үөрэх профессиональный үөрэх таһымнарыгар эмиэ бу предметтэр эмиэ киирэллэр. Ол иһин биһи манна бу сайыны быһа учууталлар бары үөрэннилэр диэххэ наада. Онуттан билиҥҥи үһүс бырыһын бэлэм олоробут. Үөрэх дьыла чугаһаан үөрэх тэрилтэлэригэр бэлэмнэнии барар. Горнай улууһун орто сур бөһүөлэгэр бу сайын оҕо саада өрөмүөннэнэн, саҥардыллан, кырачааннары тупсаҕай көстүүлээх дьиэҕэ көрсүөхтэрэ. 87 сыллаах тутуу кыһын сөрүүн буолан капитальнай өрөмүөнү туруорсубуттара. Детсад тас бөрүөһүнүн саҥартылар, сылаас материалынан үллүктээтилэр. Аныгы түннүктэргэ уларыттылар уонна кэлээскэлээхтэргэ табыгастаах пандус оҥордулар. Биэһэ миэстэлээх 21 үлэһиттээх Кустук оҕо саадыгар бу күһүн эбии 10 оҕо киириэҕэ. Тыа сирин сайдыытыгар сүрүн тэрилтэлэр ыччат дьон олохсуйуутугар улахан суолталаахтар. Оттон бу детсадпыт Кустук орто сур дэриэбинэтигэр ремонт ыытылынна. Урбаанньыкпыт Алексей Иванов. Оттон детсад заведующая бу сыл хаҕаланыыта туруорсан капитальный ремонт фасадыгар утеплениета ыытылынна. Бу үөрэх дьыла хаҕаланарыгар срогар полностью урбаанньыкпыт бүтэрдэ. Суммата где-то 605 тыһыынча курдук үлэҕэ үлэлэннэ. Саҥа үөрэх дьыла арыллара аҕыйах күн хаалла. Бу күнү хас биирдии оҕо саҥа үөрэх тээбиринэн хааччыллан, көрсөргө бэлэмнэнэр. Ол эрээри элбэх оҕолоох социальнай өттүнэн уустук туруктаах ыалларга бу чэпчэкитэ суох. Онон улуустааҕы ис дьыала отделын коллектива сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолор дьыалаларын көрөр хамыһыйа көҕүлээһиннэринэн бу хайысхаҕа учуокка турар, ону тэҥэ быстах байыаннай дьайыыга сылдьар аҕалаах оҕолорго канцелярия табаардарын түҥэттилэр. Бу үтүө хамсааһыҥҥа спонсордар күүс, көмө буоллулар. Мин аҕам бу суоҕа сылдьар, ону биһи бииргэ төрөөбүт бары бэһиэбит. Икки брат уонна биир балтыбыт самый кыракый. Сыл аайы Чурапчы акция биэрэр. Ону бу оскуола наһаа көмөлөөх, олох наһаа хачча барыммат, наһаа шей, спасибо наһаа. Чурапчытааҕы саастарын ситэ илик оҕолору реабилитациялыыр киин үлэһиттэринэн бу ыарахан балаһыанньа түбэспит элбэх оҕолоох ыалларга анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар, ону таһынан учуокка турар ыаллар оҕолоругар канцелярскай үөрэх малын-салын бэлэхтээтибит. Быйыл уопсайа биэһонтон тахса оҕоҕо көмө оҥоһулунна. Манан сарсыардааҥы сонор түмүктүүбүт, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Устудьуобутугар өтөннөн биһиги ыалдьыттарбытын кытта көрсүөҕүҥ. Ол курдук хас чөл күн аайы биһиэхэ саҥа күҥҥэ айар кинигэ кыһата ыалдьыттааччы. Бүгүн эмиэ биһиэхэ бу айар кинигэ кыһатын реклама салаатын салайааччыта Анисия Неустроева ыалдьыттыыр. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ туох сонуннааххытый, туох саҥа чэпчэтиилэр баалларый тылы эйиэхэ биэрэбин. Дьэ бу сайын бүтэн эрэринэн, күһүн саҕаланан эрэринэн биһиги маҕаһыыннарбытыгар айар кинигэ кыһатыгар хас ый бүтэһик бээтинсэтин ахсын саҥа акция киллэрдибит. Бу бээтинсэлэргэ биһиэхэ 90 бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтии буолуоҕа биһи маҕаһыыннарбытыгар. Оннотон урукку эрэ кинигэлэргэ буолбакка олус бу үчүгэй, соторутааҕыта тахсыбыт кинигэлэрбитин эмиэ удамыр сыанынан биһи ааҕааччыларбытыгар биэрэр буолуохпут. Наһаа хас бээтинсэ аайы тахсар? Ыйга биирдэ. Ыйга биирдэ бүтэһик бээтинсэҕэ. Ол курдук мин ол акцияҕа кыттар кинигэлэри кылгастык билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ботон саха уус-уран айымньытын баайын бүтүннүү түмпүт наһаа үчүгэй кинигэни тутан турабын. Саха фольклора, маннатан таабырыннар, өс хоһооннор, алгыстар, остуоруйалар үрдээх үчүгэйдик түмүллэн киирэ сылдьаллар. Бу кинигэттэн биһиэхэ бестселлер. Дьон олус сөбүлээн атылаһар. Бу кинигэни бары-суоҕа алта мөһөх халыаххытын сөп буолуоҕа. Ону таһынан «Кухня народов России» диэн эмиэ олох отурдаата тахсыбыт кинигэбитин 19 омук үстүү рецеба киирдилэр. Бэлэххэ даҕаны бу ас астыыларын сөбүлүүр хаһаайкаларга даҕаны уонна уопсайынан минньигэстик аһыыр дьоҥҥо үрдээх үчүгэй рецептэр киирдилэр. Маны биһиги бу кинигэни оҥорорбутугар үрдээх элбэх уһун история баар. Оннотон билин кэпсээтэхпинэ бириэмэбит кылгас. Касым Эристов диэн Краснодарга олорор киһи баар. Кини бу араас омуктар кухняларын үөрэтэр. Кини биһиэхэ көмөлөспүтэ бу кинигэни оҥорорбутугар. Уоннаттан манна Махтал ресторан эмиэ көмөлөспүтэ. Уонна бэйэбит редакторбыт эмиэ хорох бүлүүдэлэрин астаан манна хаартыскаҕа түһэрэн үрдээх үчүгэйдик ойуулаан киллэрбиттэрэ. Манна күннэр интернет рецептэрэ буолбакка киһи бэйэтэ оҥорон астаан көрбүт рецептара. Ол иһин үрдээх практическай суолталаах кинигэ диэхпин баҕарабын. Уонна бу «Мифы и легенды Севера» диэн кинигэбит. Манна 16 омук. Бу хоту дойдуга олус кистэлэҥнээх дии киһи интэриэһиргиир уопсайынан дойдута туох дьон манна кэлэн хаар муус дойдутугар олороллор диэн саныыбыт. Манна бу хас 31 номох ону үһүйээн киирэһэччэр. Манна араас 16 хотугу норуот үһүйээннэрэ номохторо киирэһэччэллэр. Манна биһи саха сахалар кэннэрэ эмиэ баар. Нууччалыы сахалыы тылынан. Ол аата сатаан сахалыы аахпаппыт иҥин да дьиэр дьоннорго эмиэ тоҕоостоох кинигэ. Бу кинигэни эмиэ алтара мөһөх хатылыахха сөп. Уоннаттан биһиэхэ бу араас ааҕар кинигэлэр атыга таххаллар, билиҥҥи кэм суруйааччыларын айымньылара уонна тылбаас. Ол курдук бу Айгиз, Айгиз Баймухамедов диэн бу Россияҕа бестселлер буолбут кинигэ сахалыы бэчээтинэн тылбаастанан таххыбыта, Арчылаан маны тылбаастаабыта. Ону таһынан бу Сардаана Сивцева Санаайа диэн билигин суруйааччы, эдэр суруйааччы, кини бу Три кувшина диэн эмиэ нууччалыы тылынан хайдах курдук бу Саха сиригэр кэлэн олохсуйбут киһи, грузин. Манна кэлэн кини ыал буолар, саха дьахтарын кэргэн ылар уонна дойдутугар бу кинилэргэ үгэс баарабыт кувшин көмөр. Ону тиэннэр бу дьэ кини оҕолоро уруулара кэлтиэннэр ону булаллар, олус эмиэ интэриэһинэй сэһэн. Уонна бу соһуччу байбыт миллионер эмиэ соторутаата тахсыбыт кинигэ. Бу кинигэ эмиэ тылбаас Нина Дьячковская казах тылыттан тылбаастаабыта. Манна бу тоҕуһун сыллардааҕыттан соһуччу байбыт да буолбатар ыарахаттары усанан хайдах аарыахха сөптөөҕүн эдэр ыччакка үөрэтэр кинигэ буолар. Онон таһынан оттон бу оҕолорбутугар биллэн турар сахалыы саҥарар азбука 3D манна биһиги QR кодунан киирэммит тилиннэрэбит. Онон таһынан бу портфолио эмиэ билигин бу уһуйаан оҕолоругар билигин дьэ детсадтарыгар тиийэннэр уруһуйдуохтара, оҥоруохтара, тутуохтара, ону барытын бу портфолиоҕа тиһэннэр дьэ оскуолаҕа киирэллэригэр бэлэмнэнэллэригэр эмиэ наһаа үчүгэй маннык портфолио. Бу барыта чэпчэтиилээх буолуоҕа, иккилии мөһөөх, үстүү мөһөөх билигин бу харчы да буолбатах диэххэ. Уонна бу кырачаан эһэҕиччилэрбитигэр эмиэ бу чээтин диэн мин маҥнайгы хаартыскам, бүгүн мин биир ыйым, икки ыйым, үс ыйым тииһим диэн бу эдэркээн ийэлэргэ, төрөппүттэргэ, бэлэргэ эһэлэргэ эмиэ оҕолорун суруйан, аха, суруйан маннык уура сылдьалларыгар эмиэ үчүгэй баайы, эмиэ олох чэпчэки сыанаҕа уонна бу ытыс саҕас остуоруйалар, бу кып-кыра историялары оҕолор көрөн ааҕалларыгар. Оттон бүгүн эрэ бу акция биһиги ыскылааппытыгар уонна маҕаһыыннарбытыгар буолуоҕа. Ыскылааппытыгар өссө розыгрыш баар уонна бэлэхтэр бааллар. Көтөх муҥунан кинигэни тутан дьабарыахха сөп, биэс мөһөхтөн тыластаххытына. Барыгытын күүтэбит. Анисия махтанабыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит айар кинигэ кыһатын кытта өрүү бииргэ буолун уонна бу түгэнинэн туһанаҥҥыт эһиги бүгүн Көтөх муҥунан кинигэни атыылаһан дьиэҕитигэр тиийэн, бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥитигэр чугас дьоҥҥутугар бэлэх быһыытынан уунуоххутун уонна үөрдүөххүтүн сөп буолар. Онтон биһиги салҕыы барабыт. Ол курдук, сарсын дойдубутугар бэтэринээрдэр күннэрэ бэлиэтэниэҕэ. Маныаха Дьокуускайдааҕы республиканскай бэтэринээрнэй чинчийэр лаборатория киэҥ историялаах, өр кэмҥэ үлэлээбит тэрилтэ буолар. Манна тоҕус салаанан 70 киһи үлэлиир, кэлэн иһэр профессиональнай күннэринэн эҕэрдэлээн саҥа күн устар бөлөҕө Дьокуускайдааҕы республиканскай ветеринарнай чинчийэр лабораторияҕа ыалдьыттаата. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Республиканскай ветеринарнай чинчийэр лаборатория киэҥ историялаах өр кэмтэн үлэлээбит тэрилтэ буолар. Бу манна тоҕус отделынан 70 киһи үлэлиир. Манна тыа хаһаайыстыбатын ветеринарнай улууспа үтүөлээх үлэһиттэрэ үлэлэригэр саамай бэриниилээх дьон үлэлииллэр. Физико-химическое исследование оҥороллор. Манна үүт, эт, олоро бу Наташа кислотность көрөн туран ди. Жир, само, белок. Ветеринарнай сулууспабыт үлэтэ тыа хаһаайыстыбатын тутаах хайысхата буоларын бары наука производство ситиһиилэрин бииргэ тутан, үлэлии, онно тирэҕирэн тэрийэн элбэх чинчийиилэри ыытан, эмтиир, сэрэтэр, үлэлиир үлэлэри оҥорон саҥа көдьүүстээх препараттары туттан, хонтуруолу күүһүрдэн үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Сүөһүбүт, сылгыбыт чэгиэн, аспыт-үөлбүт доруобуйабытыгар куттала суох буолуутугар төһүү күүс буоларбыт саарбаҕа суох. Лаборатория тыа хаһаайыстыбатын сүрүн хайысхата буолан, бу сыллар тухары иитэр-көрөр сүөһүбүт, сыспай сиэллээхпит, атын даҕаны харамайдар, бу балартан оҥоһуллар продукциялар хаачыстыбалара киһиэхэ куттала суох буолууларын хааччыйыыны хонтуруоллаан чинчийэн кэллилэр. Холобура, биһи микробиологическай исследованиялары оҥоробут, радиологическай, химико-токсикологическай исследованиялары. Онно ол биһи чинчийибит түмүгүнэн холобура протокол тахсан барар ол атыылыыр продукцияларыгар. Ол онно камофан көрөбүт, общий микробный обсемененнаһын аска. Онно онтон тох бактерии группы кишечной палочки диэн бар стафилококк көрдүүбүт, протей көрдүүбүт, кластеридия көрдүүбүт уонна патогенный микроорганизмҥа сальмонелла уонна листерия суох буолуохтаахтар. Олору чинчийэбит. Уонна дальше холобура физико-химическое исследование барар. Физхимияларга ол биһиэхэ кэлбит продукция. Дальше онтон радиология көрөллөр. Ол же продукциябытын онтон уже түмүктэн тахсанар, тахсаллар. Сыстыганнаах киэхэ кутталлаах ыарыылар турбаттарын, араас дьааттартан сүһүрүү тахсыбатын туһугар араас чинчийиилэри ыытан, ыарыылары тэниппэккэ кэмигэр саба тутарга элбэх үлэни ыытан үгүс түөнү оҥорбут ветеринарнай чинчийэр лаборатория бу буолар. Чахчы олохпутугар суолталаах идэлэригэр бэриниилээх дьон баар буолан куттаммакка эмис эти үрүҥ илгэни атыылаһар кыахтаахпыт. Дьулус Иванов, Андрей Скритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Үт сыттаах туу бур туу хайдах ту сибиэһи дуу диэн бириккилит. Күндү көрөөччүлэрбит оттон сарсын буолаары турар бэтэринээрдэр күннэриттэн тэйбэккэ бу чааска Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгэр баар бэтэринээрнэй пууҥҥа тиийиэххэ. Ол курдук манна бэтэринээрдэр барыта 48 чааһынай, 18 бааһынай хаһаайыстыбалаахтар. Биэс элбэх төбөлөөх сүөһүнү тутар баазалар дьиэ кыылларын көрөллөр-истэллэр. Биһиги биир идэлээхтэрбит Өктөмҥө тиийэ сылдьан бу пууҥҥа ыалдьыттаатылар. Марианна Николаевна Павлова баай уопуттаах бэтэринээр, бэлиэр отуттан тахса сыл устатыгар бэйэтин идэтинэн бэриниилээхтик үлэлии сылдьар. Бу сарсыарда суһаллык Чапаев сэлиэнньэтигэр кэллэ. Олохтоох ыаллар оҕустара атаҕынан оһоллонон, бэтэринээр көмөтө тыын боппуруос буолбут. Бу үлэни кыайар киһи ахсааннаах, кыыллар атыҥырас майгыларын сымнатан, үргэ туралларын уоскутан, ийэлии эйэҕэстик сыһыаннаһан, бэрт кыра кэрчик бириэмэнэн үтүөрдэр дьоҕур киһи аайы баар буолбатах. Бэтэринээр суумкатын иһигэр кыылга анаммыт эм-том үгүс, ордук элбэхтэ ыарыыны самнарар эм туттуллар эбит. Бу түгэн арыый уустук буолан биэрдэ, оҕус атаҕар тимир батара киирэ сылдьыбыт. Бэтэринээр бу да түгэҥҥэ туран хаалбата, уопутуттан таһаарбыт албастарын биир-биир туттан саҕалаата. Көрүөх бэтэрээ өттүгэр оҕус атаҕыттан тимири таһаардылар, доруобуйатын чөлүгэр түһэрдилэр. Кыыллар барахсаттар сатаан эрэ саҥарбаттар, дьиҥэр барытын өйдүүллэр буоллаҕа. Оҕус барахсан махталын эйэҕэстик мичик эрэ гынан биллэрдэ. Марианна Николаевна өссө биир уустук түгэни сатабыллаахтык быһааран баран, чэпчэкитик үктэнэн хонтуоратын диэки айанныы турда. Бэтэринээр күнүнэн! Аскалон Семенов, Андрей Секретов, Саҥа күн, Хаҥалас. Балаҕан ыйын сэттис уонна ахсыс күннэригэр Кырылас ыллыыр кумахтаах Бүлүү улууһуну килбээр киинэ Бүлүү куората эһигини ыҥырар. Куораппыт 390 сааһын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүгэр анаммыт өрөспүүбүлүкэтээҕи Бүлүү хапсаҕайа хамаанданнан уонна Аан Дархан аатын ылар күөн күрэһигэр ыҥырабыт. Буолар сирэ Бүлүү куората Оленск стадион. Бүлүү хапсаҕайын бирииһин уопсай пуондата 850 тыһыынча солкуобай. Саха сирин саарыннара күөн көрсөллөрүн көтүтүмэҥ. Дьэ, бу курдук Бүлүү куората төрүттэммитэ 390 сылы сыла бэлэтэнээри турар. Маныаха бу сыл устата араас тэрээһин бу бочуоттаах даатаҕа анаан ыытылынна. Онтон биир улахан күүтүүлээх тэрээһин бу Бүлүү хапсаҕайа хамаанданан уонна Аан Дархан аатын ылар күөн күрэһэ дьэ ыытыллаары турар. Бу сарсыарда ол тула кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Бүлүү улууһун баһылыга Сергей Винокуров ыалдьыттыыр итиэннэ Бүлүү хапсаҕайа республикатааҕы күрэһин сүрүн судьуйата итиэннэ Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин киинин спортивнай эрэллэри бэлэмниир салаа салайааччыта Семен Николаев үтүө сарданан. Үтүө сарда. Аха. Нэрэ Сергей Николаевич, онтон бастатан туран Бүлүү куората хаһан төрүттэммитэй кылгастык историятыттан сэгэтэн көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха. Биһиэхэ Бүлүүлэргэ быйылгы сылбыт 2024 сыл уһулуччу сылынан буолар. Ол курдук биһиги кырдьаҕас Бүлүүбүт куората төрүттэммитэ 390 сылын биһиги бэлиэтиибит. Вот кини 1634 сыллаахха вот Постник Иванов вот хаһаак этэрээтин салайааччылаах 13 киһилээх вот этэрээт вот Бүлүү куоратын итиннэ төрүттээбитэ. Вот, оннуттан быйылгы 2024 сылга үллүтэ элбэх тэрээһиннэр буоллулар бу туохха үбүлүөйгэ анаан. Вот олортон биир саамай сүрүнэ вот бу балаҕан ыйын 6-7 ахсыс күннэригэр Бүлүү куоратын күннэрэ буолуохтаах. Ол онно сүрүн тэрээһиннэр буолаллар. Вот итиннэ биир саамай күүтүүлээх тэрээһининэн это биллэр саха дьоно барыта ытыктыыр, убаастыыр спорт көрүҥэ бу Бүлүү хапсаҕайа буолуохтаах. Вот, онон бу Бүлүү хапсаҕайа тибилиин эттилэр призовой фондата вот, 805 тыһыынча. Манна хамаанданан киирсии буолар. Вот, кыайбыт команда вот 205 тыһыынчаны ылар, иккис буолбут команда 105 тыһыынча, үһүс буолбут команда 100 тыһыынча. Вот, маны таһынан кубоктары ылыахтара. Вот, итиэн оттон абсолютныйга кыайбыт бөҕөс вот 205 тыһыынчаны ылыахтаах уонна бу чемпион курун итиэн бу батыйаны вот үгэс быһыытынан итинник улахан күрэхтэһиилэргэ батыйа бэлэхтииллэр. Вот онон батыйа эмиэ ылыахтаах, маны таһынан эмиэ кубок, грамота диэн атын сүрүн призтэр эмиэ баар буолуохтара, спонсордар бааллар. Вот, онон биһиги төбүлүүлэр кэтэһэ манаһа олоробут бу күрэхтэһии буоларын. Онтон дьэ бу Бүлүү хапсаҕайа быйыл аан бастакытын ыытыллар дии. Онон балаһыанньатын бэрт кылгастык көрөөччүлэрбитигэр сытатыаххара. Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, түһэ сырда. Эйигини барыгытын отто бу Бүлүү куорат өрөгөйдөөх 390 сыллаах үбүлүөйдээх тэрээһинэ хапсаҕай түһүлгэтэ тэриллэн эрэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бастатан туран ити Сергей Николаевич эппитин курдук призовой фона оту үчүгэй. Ол курдук 805 тыһыынча уопсайа. Уонна ити аам основной оттон бу би Аан Дархаҥҥа эпикэ диэри кур уонна туох батыйа бериллиэ. Оннуттан иккис буолбут финалга таххыспыт Аан Дархаҥбыт дьаһыытыгар иккис призерыгар эмиэ 100 тыһыынча буолуохтаах. Оттон сүрүн тугунан эттэххэ, стенку кылгастык эттэххэ, стенку на стенку биэс киһилээх команда. Оннуттан кыайбыт команда салгыы бастыыр иһин киирсэр. Онтон дьэ Семен Угоревич, билигин даҕаны бу сайаапкалары хомуйа олороҕут быһыылаах дии. Абсолютнайга уонна дии команданан киирсиэн баҕалаах спортсменнар ханна хайдах билсэллэрий, хайдах биэрэллэрий? Аха, бу заявкалары билигин Бүлүүтээҕи спорт комитекка ыыталлар. Команданы тэппиккэ диэри быраас көрдөрүүлээх, страховка от несчастных случаев бар булуохтаах. Оннуттан бээлэрэ дьоннорун ааттарын-суолларын толору суруйан кыттабыт диэн кэлэллэр. Ону тэҥэ оттон кыттааччыларга бараларыгар буор босхо түһэрии, эппиккэ диэри туох даҕаны взнос иһин ылыллыбат, эппиккэ диэри бары условия барыта оҥоһуллар. Онтон дьэ Сергей Николаевич бу аҕыйах күннээҕитэ Бишкек Бишкекка ыытыллыбыт аан дойдутааҕы бу хапсаайы чемпионатыгар Бүлүү улууһуттан Бүлүү улууһун спорт школатыттан үс иитиллээччи чемпионат үрдүк ааты ылары ситиспитэ дии. Онон дьэ ити үрдүк ситиһиинэн эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Ол аатыттан Бүлүүгэ бу хапсаҕай көрүҥэр итинник үчүгэй болҕомто ууруллар буолан маннык үрдүк ситиһии кэллэҕэ дии. Оттон биһиги бу Бишкеккэ буолбут, Киргизия буолбут бу хапсаҕайга дойду бастакы чемпионатын Вот ити күн утуйбакка бүлүүлэр ото кэтэспиппит, көрбүппүт. Итиннэ биһигиттэн сыдьааннаах төрөөбүт үөскээбит итиэннэттэн биһиттэн тахсыбыт уолаттарбыт итиннэ кииристилэр. Ол курдук биһиги аатырар бөҕөспүт Николай Николаев. Вот итиннэ кииристэ бу туох түһүрдээх кэскиллээх инники биһиги үһүйдээн эрэнэр уолбут Роман Николаев. Вот кииристэ уонна эмиэ ийэтинэн Бүлүү Вот биэтинэн билүү, онон биһи бэйэбит уолбут диибит, эмиэ Петр Константинов вот кииристилэр. Вот, оннуттан үһүөн чемпион буоллулар. Вот, ити биһиэхэ туох да сүрдээх үөрүүлээх вот сонун буолар. Вот, онон бу буолуохтаах Бүлүү хапсаҕай күрэҕин бириэмэтигэр биһиги ити уолаттарбытын дьэ чиэстиэхпит, бочуоттуохпут. Онтон дьэ бу эһиил Баһылай Манчаары аатынан спартакиада ыытыллыахтаах. Манна хапсаҕай көрүҥэ киирэн турар дуо? Киирэн турар. Кылгастык этэн аһартахха, бу уже буквально аҕыйах ый хаалла дии. Үббэ иккис спартакиада имени Манчаары буолуохтаах Таатта улууһугар Ытык Күөлгэ. Он бу хапсаҕай көрүҥөттөн биллэн турар уруу-туруккаттан хака омуга сөбүлээн тустар туга эппиккэ диэри боевой искусство буоллаҕа дии. Онно билигин бу аан дойду таһымыгар таххыбытыттан биһи эмиэ хапсаҕайдьыттар эмиэ олус үөрэн турабыт. Онно те Сергей Николаевич эппитигэр кыттыһабыт. Ти Роман Николаевка, Петр Константиновка уонна Николай Николаевка тиистиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Оннуттан бу инникитин Бүлүү хапсаҕайа үгэскэ, үтүө үгэскэ кубулуйан ыытыллыа диэммит, ыытыллар буолуо хасыгынаайы диэммит эрэнэбит уонна түмүккэ көрөөччүлэргэ тугу этиэ тигитий уонна ыҥырыыгытын. Тэн убастабыллаах Саха сирин олохтоохторо, вот Бүлүүм дьоно эһэргэтэ, вот бу буолары турар Бүлүү куоратын үбүлүөйдээх тэрээһиннэригэр вот кэлэн бары ыалдьыт быһыытынан кыттаргытыгар биһиги ыҥырабыт. Вот, оттон күүтэбит, оттон эрэллээхпит бу улахан тэрээһиннэр үрдүк таһымнаахтык барыахтара диэн. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, онон сотору кэминэн бу балаҕан ыйын бастакы ханнык күннэригэр? Алтыс, сэттис, ахсыс күннэригэр Бүлүү хапсаҕайа республикатааҕы күрэх буолуоҕа. Манна дьэ бу күүтүүлээх күрэҕи бары даҕаны олус диэн кэтэһэбит, кэтиэхпит, маныахпыт. Манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Бүгүн сүрдээх интэриэһинэй араас тиэмэҕэ кэпсэтиилэр таҕыстылар. Эһиги бэйэҕитигэр туһалааҕы билбит, иҥэриммит буолуохтааххыт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Уонна билигин эһиги болҕомтоҕутугар биһиги олус үчүгэй саҥа клибынан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Бука барыгытыгар көрсүөххэ диэри уонна ситиһиилээх күнү. Үсүллэр үөстээх үлүскэннээх сүүрүктээх Өлүөнэ диир эбэбит хаҥас тыыра кытылыгар үйэлэрин уҥуордаан саха аймах барахсан тоҕуоруһан үөскээбит Туймаадалыыр хочобут дьондойор саалыгар дьоллоох Дьокуускай кииннэммит Сахабыт сирэ барахсан үүнэ, сайда, чэлгийэ, чэчирии туругура тур! Үрүҥ күн соҕото ийэ сир үрдүнэн Үүт тураан олоххо айыы-хаан дьулуһар Ирбэт тоҥ үрүтүгэр өркөн өй өргөйөн Ил-эйэ алгыстаах аартыгын дабайсыһы Үүтүмэн ахсааннаах уулартан күүс ылан Улуукан эбэбит үсүллэр үөстэнэр Үлэни айхаллыыр сомоҕо дьонуттан Уйгулаах биһикпит уруйа улаатыр Үрүҥ күн анныгар үйэ саас тухары Санныбат саргылан сахам сирэ барахсар Үрүҥ күн анныгар үйэ саас тухары Санныбат саргылан сахам сирэ барахсан Олоххо уоскубат тапталы уруйтаан Олоҥхо дойдута чэлгийэ чэчирэ Көмүскэ санаалаах бар дьону кынаттаан Кыталык саасайы бу сиргэ үҥкүүлээ Саарбалаах артайга утуйар суугунуу Сулустуу чаҕыллан алмаастаах күлүмүү Тутарга айарга кэскили түстүүргэ Туох суоҕуй туманна олоҥхо туолута Үрүҥ күн анныгар үйэ саас тухары Санныбат саргылан сахам сирэ барахсан Үрүҥ күн анныгар үйэ саас тухары Санныбат саргылан сахам сирэ барахсан Үрүҥ күн соҕотох ийэ сир үрдүнэн Үүт тураан олоххо айыы хаан дьулуһар. Тутуһун Икпэт таҥырдыгар Өркөнөй өккөйөн Ил-эйэ алгыстааҕа бүгүн талайсың Үтүмэн ахсааннаах уулартан күүс ылан Улуухан эбэбит үсүллэр үөстэнэр Үлэни айыккаллыыр сомоҕо дьолуктаах Уйгулаах биһирбин уруйа улаатыр Үрүҥ күн анныгар үйэ саас тухары Самныбат саргылан сахан сирэ барахсан Үрүҥ күн анныгар үйэ саас тухары Самныбат саргылан сахан сирэ барахсан Үрүҥ күн анныгар үйэ саас тухары Самныбат саргылан сахан сирэ барахсан Үрүҥ күн анныгар үйэ саас тухары Самныбат саргылан сахан сирэ барахсан Самныбат саргылан сахан сирэ барахсан.